Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, untuk video kali ini kawan-kawan saya akan mereview lagi ya. Ini alhamdulillah setiap harinya kami selalu kirim senapan angin ya. Untuk teman-teman rekan-rekan yang sudah order di Tokopedia, di Bongospot maupun yang sudah WA langsung, terima kasih untuk orderannya dan maaf bila kami kadang juga slow respon ya, karena memang banyak yang chat di WA maupun di Tokopedia. Sebelumnya saya mohon maaf bila slow respon ya kadang-kadang ya kawan-kawan. Ya, untuk kali ini saya akan mereview tentang pengiriman 2 senapan angin, yaitu gejluk DWP Airgun dan PCP Luger ya. Oke, yang pertama saya akan mereview senapan gejluk Airgun OD25 laras 60 ya. Kita pengirimannya ke Bapak Joni Marsam Hadi ya. Ini ke Bengkulu ya, ini ke Bengkulu kawan-kawan, ke Bapak Joni. Terima kasih untuk orderannya Bapak Joni. Ini beliau ordernya langsung ya, jadi nggak lewat Tokopedia tapi langsung ya, langsung ke WA saya. Untuk senapannya seperti ini ya kawan-kawan. Oke, ini senapan gejluk DWP Airgun ya. Spesifikasi OD tabung 25, tebal 2 mili, larasnya 60, baja ya, OD 8. Untuk pengisian sendiri maksimalnya 3000 PSI ya kawan-kawan. Untuk treknya 4 ya. Ini asli Airgun, gejluk Airgun. Untuk kopornya sendiri bahannya kayu sono ya, bukan mahoni tapi kayu sono. Ini Airgun asli ya kawan-kawan, bisa dicek seperti ini. Kopor klasik variasi ya, ada 2 macam, yang klasik sama variasi. Oke, bila kawan-kawan berminat monggo. Untuk yang variasi ini OD25 kita jual dengan harga 1.650.000 ya kawan-kawan. Bila kawan-kawan berminat bisa tanya-tanya dulu. Bila mau order di Tokopedia juga ada, bisa dicek di Bongospot ya kawan-kawan. Seperti ini. Untuk kelengkapan sendiri ya di sini ya. Ini sudah jadi satu. Ini ada spare part, ada clap seal, ada tempat mimis ya. Di sini lengkap ya semua. Untuk peredamnya di sini ya kawan-kawan, di sini tali sandang juga ini sudah ada. Jadi sudah lengkap ya kawan-kawan untuk senapan Airgun OD25, kelengkapan sudah lengkap ya. Sudah dilengkapi juga dengan STKS. Nah, ini kawan-kawan. Oke, ini lengkap ya. Untuk senapannya seperti ini ya. Ini Airgun OD25 laras 60, popor variasi ya, seperti ini. Oke, monggo yang berminat. Oke, untuk yang kedua saya akan mereview pengiriman senapan PCP Luger ya. Oke, ini senapan Luger kirimnya ke Bapak Hajirin ke Sungai Gelam ke Jambi. Ini Bapak Hajirin ke Jambi ya kawan-kawan, bisa dicek ini. Untuk senapannya ini ya kawan-kawan, PCP Luger. Nah, ini alhamdulillah untuk penjualan senapan PCP Luger ini alhamdulillah ini banyak yang minat ya, banyak yang order juga. Bagi kawan-kawan yang berminat monggo, stoknya masih banyak. Yang bahan monel kuningan juga ada ya. Ini speknya OD tabung 25, bahannya kuningan yang ini ya, laras 70, serombongnya 16, treknya 3, pengisian amannya 3000 PSI, sudah dilengkapi dengan manometer depan ya, seperti ini. Ini kopornya klasik cat hitam. Untuk bahan kayu ini kayu mahoni ya kawan-kawan, seperti ini, mahoni ya. Oke, seperti ini ya kawan-kawan. Akurasi 50 sampai 70 meter, kurang lebih seperti itu. Oke, seperti ini ya. Ini stoknya ready. Untuk yang bahan kuningan ini kita hargai dengan harga Rp1.700.000. Dan untuk yang monel Rp1.800.000. Oke, bisa diorder di Tokopedia maupun di
WA langsung bisa ya kawan-kawan. Untuk yang ini beliaunya ordernya langsung di WA saya juga, bukan lewat Tokopedia ya, yang PCP Luger. Untuk kelengkapan sendiri ada tali ya, ini ada tali, ini ada spare part dan juga STKS di dalam ya, ini sudah ada STKS juga dan ada peredam ya. Jadi sudah lengkap ya. Dan sebelum kirim kita juga sudah tes ya, jadi kawan-kawan tinggal pakai aja nanti ya. Siap hunting ya. Oke, terima kasih ya kawan-kawan sudah menonton atau melihat video saya setiap harinya. Semoga bermanfaat bagi kawan-kawan yang menonton. Oke, jangan lupa kawan-kawan selalu simpan senapan Anda baik-baik dan jauhkan dari jangkauan anak-anak. Terima kasih. Semoga bermanfaat. Salam satu laras dari saya, Bong Sport.